Evet, 146. sıramda baştaki zincirimle beraber 68 tane sık iğnemi örerek 146. sıramı tamamladım. Artık çantamın yarısını bitirmiş oldum. 147. sırama geçiş yapacağım. Bundan sonra bir önceki bu yarıda yaptığımız işlemlerin tam tersini yapacağız artık. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekip 147. sırama geçiş yapıyorum. Hemen ilk sık iğneme batmıyorum, yine her zamanki gibi. İkinci sık iğneme batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. 147. sıramda da baştaki zincirimle beraber toplamda 68 tane yine sık iğnemi oluşturuyorum. Bir önceki yarısında 68 sık iğne ile bitirmiştik. Diğer yarımın ilk sırasında 68 tane sık iğnemi yine yapıyorum. Evet, baştaki zincirimle beraber 147. sıramda toplamda 68 sık iğnemi her bir sık iğnemin üzerine birer tane batarak örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum. 148. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. Yine yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da 37 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 38 tane sık iğnem olmuş oluyor. Evet, 148. sıramda da 37 tane sık iğnemi ördüm. Baştaki zincirimle beraber 38 tane sık iğnem olmuş oldu. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet, 2, 4, 6, 7. Baştaki zincirimle beraber 8 tane sık iğnemi oluşturmuş oluyorum 149. sıramda. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ben ilk sık iğneme batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine ikinci sık iğnem. Yanındakine 3. Baştaki zincirimle beraber 4 olmuş oldu. 5, 6, 7. Baştaki zincirimle beraber 7. Ve sonda zincirimin olduğu yere batıyorum. 8. Bir alt sıraya geçiyorum. Burada zaten ördüğümüz yer var. Buraya dikkat ediyoruz. Hemen yanındakine 9. sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine 10. Yanındakine 11. Yanındakine 12. Yanındakine 13. 12 tane sık iğne yaptım. Baştaki zincirimle beraber 13 tane sık iğnem oluşmuş oldu 150. sıramda. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum ve 151. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. Yine ikincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. 3 oldu. Yanındakine bir sık iğne. 4. Yanındakine batıyorum. Bakın burada dönmüş olan yer var. Burayı biraz sıkı örmüşüm. Buraya batıyorum. Kaç oldu? 2, 4, 5. Baştaki zincirimle beraber 6. Yanındakine 7. Yanındakine 8. Yanındakine 9. 10. 11. Yanındakine 12 ve son burada zincirimin üzerine yine batıyorum. 13. sık iğnemi yapıyorum. Yine alt sırama geçiyorum. 14, 15, 16,
17 ve 18 tane sık iğnemi örmüş oluyorum. 17 sık iğnemi ördüğüm baştaki zincirimle beraber 18 tane sık iğnem oluşmuş oldu. 151. sıramda bir zincir çekip 152. sırama geçiş yapıyorum. Bu sıramda da yine ilk sık iğneme batmıyorum, ikincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da toplamda 22 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 23 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Yine üstlere çıkıyorum ve altlara iniyorum. Bu sıralarımı bu şekilde yapıyorum. 152. sıramda 23 sık iğne, 153. sıramda 27 sık iğne, bir zincir, ya zincirimle beraber 28. 154. sıramda 32 tane sık iğne, baştaki zincirimle beraber 33 tane sık iğnem oluyor. Bu şekilde sıra sayılarını yine yazacağım. Bu videomun hemen arkasına oradan ulaşabilirsiniz. 158. sırama kadar sıra sayılarımı yazacağım. 158. sıramda tekrar sizlerle buluşacağım. Farklı bir işlem olmadığı için videomu uzatmak istemediğim için sıra sayılarını, kaç tane sık iğne yaptığımızı altlara üstlere inerek yaptığımız için ekliyor olacağım. 157. sıramda baştaki zincirimle beraber 48 tane toplamda sık iğnem oluşmuş oldu. Sondaki zincirimle beraber 10 tane sık iğnem kalmış oldu. Ve aynı şekilde diğer tarafta da sondaki zincirimle beraber 10 tane sık iğnem kalmış oldu. Bu noktada bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine ikinci sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Bu sıramda baştaki zincirimle beraber toplamda 58 tane sık iğnemi örüyorum. Burada kenarda dönen kısmımızı unutmuyoruz. Oraya batıyoruz. Toplamda 57 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 58 tane sık iğne oluşturmuş oluyorum. Sonda alt kısımlara da geçerek buradaki sondaki 10 sık iğnemi tamamlıyorum. 158. sıramda baştaki zincirimle beraber 58 sık iğnemi tamamlamış oldum. Sondaki 10 sık iğnemi de ördüm. Bir zincir çekip 159. sırama geçiş yapıyorum. Burada yine hemen dibine değil, yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine yine bir sık iğne. Bu sıramda her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak bu sondaki 10 sık iğnemi de örerek zincirimle beraber, baştaki zincirimle beraber toplamda 68 tane sık iğnemi oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. 160. sırama geçiyorum. 160. sıramda da bir zincir çekiyorum. Zincirimle beraber 38 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. 37 sık iğnemi örüyorum. Zincirimle beraber 38 sık iğnem oluyor. Bir zincir çekiyorum. 161. sırama geçiyorum ve 7 tane sık iğne örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 8 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. 162. sıramda tekrardan geliyorum. 161. sıramda 7 sık iğnemi ördüm. Baştaki zincirimle beraber 8 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum ve 162. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. İkinci sık iğnem. Yanındakine üçüncü sık iğnem. Yanındakine 4 5 6 ve zincirimin üzerine 7. sık iğnemi yapıyorum. Bir alt sırama geçiyorum. 8 9 10 ve 11 tane sık iğnemi oluşturuyorum. Baştaki zincirimle beraber 12 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. 162. sıramda bir zincir çekip örgümü çeviriyorum.
100 sırama geçiyorum. 163. sırama geçiyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine 2, yanındakine 3, yanındakine, dönen yere bakın. Sık iğnemi yapıyorum. 4 tane sık iğnem oldu. Baştaki zincirimle beraber 5. Bu sıramda da 15 tane sık iğnem yapıyorum. Baştaki zincirimle beraber 16 tane sık iğnem oluyor. Bu şekilde bir sıra üste çıkarak daha sonrasında alta inerek yine hani aynı alttaki sıralardaki gibi örgülerimi devam ettiriyorum. 164. sıramda 19 tane sık iğnemi yapıyorum. Zincirimle beraber 20 tane sık iğnem oluyor. 165. sıramda zincirimle beraber 24. Sıra sayılarını bu şekilde kaç tane sık iğnem olacağını yine yazı olarak ekliyorum bu videonun hemen sonuna. Toplamda 189. sırama kadar bu şekilde sıra sayılarını ekliyorum. Oradan bakarak sık iğnelerinizi bir alta bir üste aynı sistemi oluşturduk. Artık arttırma eksiltme olmadığı için bu şekilde 189. sırama kadar bu şekilde ilerliyorum. 189. sıramda sizlerle buluşuyorum. Evet, 188. sıramda tamamladım. Son sıramda baştaki zincirimle beraber toplamda 58 tane sık iğnemi örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum ve çekeyim. 189. sırama geçiş yapıyorum. Burada artık bu sıramdan sonra artık eksiltmelerime başlayacağım. Her zamanki gibi ilk sık iğneme değil, ikincisine tığım batıyorum. Arka kanadına batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 oldu. Yanındakine 3. sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir 3 tane sık iğnemi yaptıktan sonra artık eksiltmeme başlayacağım. Şurada hemen ilk sık iğnemi batıyorum. Arkadaki kanadına batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. Hemen yanındaki sık iğneme batıyorum. Arka kanadına batıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte çekerek eksiltmemi yapmış oluyorum. Burada hemen 2 tane işaretleyici kullanacağım. Buradaki ön kanadına, ilk battığımın ön kanadına batıyorum. Hatta şöyle yapamam. Ve yanındakine batıyorum kaybetmemek adına. Hemen yanındaki sık iğneme geçiyorum. Arka kanadına batarak örüyorum. Yanındakine geçiyorum. Arka kanadına batarak örüyorum. Yanındaki sık iğneme yine arka kanadına batarak örüyorum. Yanındakine geçiyorum. Sık iğnemi örüyorum. Yanındakine ve bakın burada yine dönmüş olan yer var. Oraya tığımı batıyorum. İpimi çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak buradaki eksiltmemden sonra toplamda 56 tane sık iğnemi örüyorum. Eksiltmelerimden sonra 56 tane sık iğnemi tamamladım. Sonda 2, 4, 5 ve sondaki zincirimle beraber 6 tane sık iğnem kalmış oldu. Hemen burada tekrar bir eksiltme yapacağım. 6. sık iğneme batıyorum. Arka kanadına batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte çekerek kesme işlemimi yapıyorum. Hemen yanındaki 4 sık iğnemi örüyorum. 1, 2, şuradan işaretleyicimi takmayı unuttum. Burada ikisine takmayacağım. İlkine takmıyorum. Sonradan yaptığıma şöyle eksilttiğim yeri göstereyim tekrardan. Burada hemen ipimi çektim, kapatmadım. Yanındakine battım, ipimi çektim. 3 tane ilmeğim oldu. Hepsini birlikte çektim. Burada bakın 2 tane ilmeğim boşta kalmış oldu. Burada hemen soldakine, ikincisine işaretleyicimi ön kanadına ya alt kanadına takıyorum.
Hemen yanındaki 4 sık iğnemi örüyorum. 1 2 3 ve 4. Bir zincir çekiyorum ve 190. sırama geçiş yapıyorum. Yine burada ilk sık iğnemi örmüyorum her zamanki gibi, ikincisine batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. 3 tane sık iğnemi örmüş oldum. Baştaki zincirimle beraber 4 tane sık iğne oluşturmuş oldum. Hemen burada işareticimin olduğu yere geldim. İşareticimi çıkarıyorum. Bakın buraya biraz dikkatli bakmanız gerekiyor. Burası önemli. Burada demiştim, burada bir tane eksiltme yaptığımız için bu kısımda bir tane ama altta 2 tane kaldı. Bunun tepeden ilk sık iğneme batıyorum öncelikle. Hemen burada diğer tarafta kalan, bakın boşta kalan sık iğneme batıyorum. İpimi çekiyorum. Alttaki sık iğneme battım, ipimi çektim. Bu noktada kapatmıyorum. Hemen yanındakine, alttaki boşta kalana, bakın buraya batıyorum. İpimi çekiyorum. Sonradan çektiğim ipimi, bakın 4 tane ipim var. İpimi bu şekilde kaydım. Sonradan çektiğim ipime bu şekilde 2 çekemedim. 2 tane ilmeğimden gerçekten biraz tığım kayıyor. Çektim. Evet. İkisinden birlikte çektim. 2 tane ilmeğim oldu. Ve sık iğnemi yapıyorum. Burada tekrar göstereyim. Bakın yukarıda bir sık iğnem, altta 2 tane kanadım kalmıştı. Sık iğneme battım. İlkine battım. İpimi çekiyorum. Burayı buradan geçirmiyorum. Burada bırakıyorum. Hemen ikincisine tekrar yanındakine, alttaki kanadımın ikincisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Sonradan çekmiş olduğum ipi buradaki sık iğnemin kanadından, şundan geçirmiyorum ve buradan bu şekilde kaydırıyorum. 2 tane ilmeğim oluyor ve bu noktaya bir sık iğne yapıyorum. Hemen buraya tekrar kanadına işareticimi takayım. Hemen yanındaki sık iğneme batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. Bakın yine dönmüş olan yere geldim. Burada hemen buraya dönmüş olan yere de batıyorum, ipimi çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu işaretleyicimi taktığım yerden sonra toplamda 56 tane sık iğnemi yine tamamlıyorum. İşaretleyicimden sonra 56 tane sık iğnemi ördüm. Burada işaretleyicimin olduğu yere geldim. Hemen işaretleyicimi çıkarıyorum. Bu noktaya yine aynı işlemi, bu taraftaki işlemin aynısını uygulayacağız. İlk sık iğnemize batıyoruz. Buraya hemen batıyorum ve burada ilk işaretleyicimin olduğu yere tığımı batıyorum. İpimi çekiyorum. Burada bırakıyorum. Bakın. Yanındakine batıyorum. İpimi çekiyorum. Ve burada ikisinden birlikte, yine geçiremedim. İkisinden Allah Allah, gerçekten
Tekrar baştan yapacağım. Hemen yandaki sık iğneme batıyorum. Yanındaki alttaki ilkine batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. Yanındakine batıyorum. İpimi çekiyorum. İpime ikisinin de içinden geçirerek kaydırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar göstereyim. Hemen burada ilk sık iğneme batıyorum. Burada alttaki işaretleyicimi taktığım yerin ilkine batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İpimi çekiyorum. Ve ikisinden birlikte çekiyorum. 2 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte çekerek kapatıyorum. Hemen yanındaki 4 sık iğnemi örüyorum. 1 2 3 ve son zincirimin üzerine de 4. sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 191. sırama geçiş yapıyorum. 190. sıramın sonunda toplamda 66 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Burada şuradaki noktaya yine işaretleyicimi takayım. Evet, burası. Bir sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çektim. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine ikinci sık iğnem. Yanındakine 3. sık iğnemi yaptım. Burada işaretleyicimi çıkarıyorum. Bir zincir 3 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine eksiltme işlemi yapacağım. İlk sık iğneme batıyorum. Arkasındaki kanada batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. İkinci sık iğneme batıyorum. Arkasındaki kanada batıyorum. İpimi çekiyorum. 2 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte çekerek kapatıyorum. Bu noktada bakın burada 2 tane altta kalmıştı. İlkine değil, ikincisine işaretleyicimi takıyorum. Yanındaki sık iğnelerime geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Eksiltmemden sonra 54 tane sık iğnemi tamamlıyorum. Eksiltmemden sonra 54 sık iğnemi tamamladım. Sonda 2, 4, 5 ve sondaki zincirimle beraber 6 tane sık iğnem kalmış oldu. Burada hemen ilk sık iğnemi batıyorum. İpimi çekiyorum, kapatmıyorum. Yanındakine batıyorum, ipimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte kapatarak eksiltmemi yapıyorum. Sondaki 4 ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 ve sondaki zincirimin olduğu yere de 4. sık iğnemi bugün gerçekten 4. sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen 192. sırama geçiş yapıyorum. Toplamda bu sıramda baştaki zincirimle beraber 64 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. İlk sık iğneme batmıyorum yine. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. 2. Yanındakine bir sık iğne. 3 tane sık iğnemi yaptım. Baştaki zincirimle beraber 4 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Burada hemen bakın yine 2 tane buraya denk gelen 2 tane sık iğnem kalmış oldu alt sıramda. Buraya hemen tığımı batıyorum ilk sık iğneme. Buradaki alttaki ilk sık iğneye batıyorum. Şöyle ipimi çekiyorum, kapatmıyorum. Yanındakine batıyorum. İpimi çekiyorum ve ikisinden birlikte bu şekilde geçiriyorum. Tekrar göstereyim.
Hemen ilk sık iğneme batıyorum. Alttaki iki kanadımın ilkine batıyorum. İpimi çekiyorum. Burada bırakıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İpimi çekiyorum. Ve ikisinden birlikte geçiriyorum. Sondaki bu ilmeğimi bırakıyorum. Ve burada bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki sık iğneme bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Ve buradaki eksiltme kısmından sonra şuraya bir işaretleyici takayım. Buradan sonra 31 tane sık iğnemi örüyorum. Evet, işaretleyicimden sonra 31 tane sık iğnemi ördüm. Buradaki işaretleyicimi çıkarayım, kafamı karıştırmasın bir sonraki sıralarda. Toplamda bu sıramda kaçıncı sıramdaydım? 192. sıramda toplamda baştaki zincirimle beraber 36 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Toplamda 35 sık iğne ördüm yani. Buradaki zincirimle beraber 36 sık iğne olmuş oldu. Sondaki zincirimle beraber, şuradaki zincirimle beraber 28 tane sık iğnem kalıyor. Bir zincir çekiyorum ve 193. sırama geçiş yapıyorum. Burada kenarda bakın hatırlarsanız eksiltme yapmıştık. Buradaki işaretleyicimizi takmıştık. Burayı çıkarmıyoruz. Daha sonra örerken burası da karıştırmamak adına lazım olacak. 193. sıramda bir tane zincirimi çektim. 193. sırama geçiş yaptım. İlk sık iğneme batmıyorum yine. Buradan. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. 4 5 6 ve 7 tane sık iğnemi örüyorum. 2 4 6 7 sık iğne. Baştaki zincirimle beraber 8 tane sık iğne oluşturmuş oluyorum. Bir zincir çekiyorum ve 194. sırama geçiş yapıyorum. Şöyle. İlk sık iğneme batmıyorum yine. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne 2. Yanındakine bir sık iğne 3. Yanındakine bir sık iğne 4. Yanındakine 5. Yanındakine 6 ve sondaki zincirimin üzerine 7. sık iğnemi yapıyorum. Alt sırama geçiyorum. Burada bakın örülmüş bir yer var. Buraya batmıyoruz. Artık oraya alıştık. Hemen yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 8. sık iğnemi yaptım. Yanındakine 9. Yanındakine 10. Yanındakine 11. Yanındakine 12. Yanındakine 13. sık iğnemi yapmış oldum. Alt kısma indikten sonra 2, 4, 6 tane sık iğne oluşturdum. Baştaki zincirimle beraber 194. sıramda toplamda 14 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Bir zincir çekip 195. sırama geçiş yapıyorum. Hemen burada yine ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, 2, 3, 4, 5. Bakın 6.'ya şurada dönmüş olan yere, şuraya şöyle. Örgü büyüdükçe örmesi gerçekten daha da zor oluyor tek parça halinde büyüdüğü için. Bugün de ayrı bir gerçekten üzerimde bir şey var. Çözemedim. Evet, batıyorum. İpimi çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramda da baştaki zincirimle beraber 20 tane sık iğne oluşturuyorum.
Baştaki zincirimle beraber toplamda 20 sık iğnemi ördüm. Bir zincir çekiyorum ve 196. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum yine. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da baştaki zincirimle beraber toplamda 25 tane sık iğnemi örüyorum. 24 sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 25 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Burada yine alt kısma geçiyoruz. Orada 5 tane örmüş oluyoruz. Yani toplamda baştaki zincirimizle beraber 25 tane sık iğnemizi örüyoruz. 196. sıramda da baştaki zincirimle beraber 25 tane sık iğnemi örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum ve 197. sırama geçiş yapıyorum. Bu sıramda yine ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Burada dönen yerimiz var yine. Oraya da bir sık iğne yapıyoruz. Bir önceki sıralarda bu arada aşağı inerken buradaki zinciri göstermedim ama artık hani hep aynı işlemleri uyguladığımız için burayı atlamıyoruz umarım. Sıra sayımızda sıradaki sayılarımızda karışma olur oraya atlarsak. Orayı unutmayalım. 197. sıramızda da toplamda baştaki zincirimizle beraber 30 tane sık iğnemizi örüyoruz. 29 tane sık iğnemizi örüyoruz. Baştaki zincirimizle beraber 30 tane sık iğnemiz oluşmuş oluyor. 197. sıramda da baştaki zincirimle beraber 30 tane sık iğnemi örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum ve 198. sırama geçiş yapıyorum. Hemen ilkine değil yine ikinci sık iğneme batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak 39 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 40 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. 34 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 35 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. 198. sıramda. 198. sıramda baştaki zincirimle beraber toplamda 35 sık iğnemi ördüm. Bir zincir çekiyorum ve 199. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine yine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da toplamda 39 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 40 tane sık iğne elde etmiş oluyorum. 199. sıramda da baştaki zincirimle beraber toplamda 40 tane sık iğnemi örmüş oldum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve 200. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Şöyle. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da toplamda 44 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 45 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Evet, 200. sıramda da baştaki zincirimle beraber 45 tane sık iğnemi oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çevirip 201. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da toplamda 49 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 50 tane sık iğnem olmuş oluyor. 200. sıramın sonunda burada sondaki zincirimle beraber 7 tane sık iğnem kaldı. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu şekilde 201. sıramı da 49 tane sık iğnemi örerek baştaki zincirimle beraber 50 tane sık iğnemi tamamlayarak 202. sıramın başına geçiyorum.
201. sıramda baştaki zincirimle beraber toplamda 50 tane sık iğnemi tamamladım. Bir zincir çekip 202. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak toplamda baştaki zincirimle beraber 52 tane sık iğnemi tamamlıyorum. Yani zincirimi saymadan 51 sık iğne örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 52 tane sık iğnemi tamamlamış oluyorum. Baştaki zincirimle beraber 52 tane sık iğnemi ördüm. Bakın burada daha önce bir eksiltme yapmıştık. Buradaki işaretleyici çıkarmayacağız demiştik. Şimdi işaretleyicimizin olduğu yere örmeye geçeceğiz. Karıştırmamak için işaretleyicilerimizi çıkarmıyoruz üst sıralarımızda. Burada ne yapıyorduk? Eksiltme yaptığımız yere ilk sık iğnemize burada batıyorum. Sık iğneye batıyorum. Bu altta eksiltme yaptığım yerde 2 tane kalıyordu. Bakın buraya İlkine batıyorum, ipimi çekiyorum, kapatmıyorum. Hemen yanındakine alt kanadının ikincisine batıyorum, ipimi çekiyorum ve bu ipimi ikisinden birlikte bu şekilde geçiriyorum. Ve 2 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte, ikisini birlikte çekerek sık iğnemi yapıyorum. Tekrar göstereyim. Yanındaki ilk sık iğneme burada tepesine batıyorum. Alttaki 2 kanadımın ilkine batıyorum, ipimi çekiyorum, kapatmıyorum. Bakın sık iğnemin olduğu yer var. Bir de çekmiş olduğum ip var. Hemen yanındaki ikincisine, ikinci kanadın alttakinin batıyorum, ipimi çekiyorum. Burada ipimi çekiyorum. Burada ikisinden birlikte çekemedim. Burada hemen ilkini çekeyim tekrar. Burada ikincisine battıktan sonra İkincisinden geçirdiğim ipimi diğer burada ikisinin içerisinden geçiriyorum. Geçiremiyorum. Allah Allah. İlkinde gayet gerçekten ikincisinden de geçirdim. Burada hemen ikisinden birlikte nihayet geçirdim. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanında 3 tane sık iğnem ve bir zincirim kalıyor. Bunları da örüyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve sondaki zincirimin üzerine de biraz sıkı yapmışım. Bir sık iğne yapıyorum. Burada 202. sıramı tamamlamış oluyorum. Toplamda 57 tane baştaki zincirimle beraber 57 tane sık iğne oluşturmuş oluyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bu sıramda tekrar eksiltmelerime başlayacağım. Hemen ilk sık iğneme batmıyorum. Yine her zamanki gibi ikincisine ve arka kanadına batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, ikinci sık iğnemi ördüm ve yanındakine üçüncü sık iğnemi ördüm. Baştaki zincirimle beraber 4 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Hemen buraya bir eksiltme yapıyorum. Sık iğneme, yanındaki sık iğneme ve arka kanadına batıyorum. İpimi çekiyorum, kapatmıyorum. Yanındakine ve arka kanadına batıyorum, ipimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluşuyor. Hepsini birlikte çekerek bir eksiltme yapıyorum. Ve buraya bakın burada 2 tane önde ilmeğim kalıyor. İlkine değil ikincisine işaretleyicimi tekrar takıyorum. Hemen yanındaki sık iğneme geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bakın burada dönmüş olan yer var yine. Üst sırama çıktığım için buraya tığım batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak eksiltmemden sonra 52 tane sık iğnemi tamamlıyorum. Eksiltmemden sonra 52 sık iğnemi ördüm. Burada tekrar bir eksiltme yapacağım. Sonda bakın 2, 4, 5 ve sondaki zincirimle beraber 6 tane sık iğnem kalmış oldu. Hemen yanındaki sık iğneme batıyorum. Arka kanadına batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. Yanındakine ve
Arka kanadına batıyorum, ipimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte çekerek kapatıyorum. Buraya yine ilkine değil, bakın ikincisine işaretleyicimi takıyorum. Altta 2 tane kanadım kalıyor. İkincisine işaretleyicimi taktım. Hemen sondaki 3 sık iğnemi ve son zincirimin üzerindeki sık iğnemi de örüyorum. 1 2 3 ve sondaki zincirimin olduğu yere de 4. sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum ve 204. sırama geçiş yapıyorum. Hemen burada ilk sık iğnemi atlıyorum, ikincisine batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine ikinci sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine 3. sık iğnemi yapıyorum. İşaretleyicimin olduğu yere geldim. Burada işaretleyicimi çıkarıyorum. Ben bakın burada yandaki sık iğneme, ilk sık iğneme batıyorum ve arka kanadının ilkine batıyorum. Bakın 2 tane işaretleyicimin olduğu yere batıyorum. İpimi çekiyorum, kapatmıyorum. Hemen yanındaki ikinci kanada, alttaki ikinci kanada batıyorum. İpimi çekiyorum ve hepsinden birlikte, ikisinden birlikte şöyle kaydı. Yine Allah Allah, ikisinden birlikte çekiyorum. Evet. Ve bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bakın dönmüş olan yere geldim. Alt kanadına şuraya bir sık iğne. Burada eksiltmemden sonra toplamda 52 tane sık iğnemi örüyorum. İşaretleyicimden sonra 52 tane sık iğnemi ördüm. Diğer işaretleyicimin olduğu noktaya geldim. Burada işaretleyicimi çıkarıyorum. Buraya hemen ilk sık iğneme batıyorum. Alttaki işaretleyicimin olduğu sık iğneme battım. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. İkincisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Ve bu ipimi diğer ikisinin içerisinden geçirerek bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki 4 sık iğnemi örüyorum. 1 2 3 ve 4. sık iğnemi de zincirimin üzerine yapıyorum. Bir zincir çekip 205. sırama geçiş yapıyorum. Bu sıramda yine eksiltme yapacağım. 204. sıramda da toplamda 60 baştaki zincirimle beraber 62 tane sık iğne oluşturmuş oldum eksiltmelerimle birlikte. Hemen ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, umarım gözüküyordur. Çünkü artık çanta büyüdüğü için biraz zor oluyor örümü video çekerken. 3 tane sık iğne yapıyorum yan yana. Baştaki zincirimle beraber 4 tane sık iğnemi oluşturmuş oluyorum. Hemen yanındaki sık iğneme batıyorum, ipimi çekiyorum, kapatmıyorum ve yanındakine batıyorum, ipimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. Hepsini birlikte çekerek eksiltmemi yapıyorum. Burada yine altta 2 tane bakın 2 kanadım kalmış oldu. İlkine değil, ikincisine işaretleyicimi takıyorum. İkincisini takmamın sebebi dönüşte sol taraftan geldiğimiz için ilk işaretleyiciye burada denk gelmiş oluyoruz. O yüzden ikincisini takıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne ve eksiltmemden sonra toplamda 50 tane sık iğnemi bu şekilde örüyorum. İşaretleyicimden sonra 50 tane sık iğnemi tamamladım. Sonda bakın 2, 4, 5 ve sondaki zincirimle beraber 6 tane sık iğnem kalmış oldu. Burada tekrar bir eksiltme yapacağım. Hemen ilk sık iğneme batıyorum, ipimi çekiyorum, kapatmıyorum. İkincisine batıyorum, ipimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim oluyor ve hepsini birlikte çekerek
bir eksiltme yapıyorum. Bu noktayı işaretleyeceğim. Pardon. Buraya değil. Hemen altındakinin burada ikinci kanadına işaretleyicimi takıyorum. Hemen sondaki 4 tane sık iğnemi zincirimle beraber 4 sık iğnemi örüyorum. 2, 3 ve 4. sık iğnemi de zincirimin üzerine yaptım. Bir zincir çekip 206. sırama geçiş yapıyorum. 205. sıramda toplamda 62 tane baştaki zincirimle beraber 62 tane sık iğne elde etmiş oluyorum. Hemen bu noktada ilk sık iğneme batmıyorum. Her zamanki gibi ikincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. 3 tane sık iğnemi oluşturmuş oldum. Baştaki zincirimle beraber 4 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Burada işaretleyicimin olduğu yere geldim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Bu noktada hemen yanındaki sık iğneme batıyorum. Bakın 2 tane kanadım var. İlkine batıyorum. İpimi çekiyorum. Kapatmıyorum. İkincisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Ve bu ipimi bu ikisinin içerisinden geçiriyorum. Ve bu noktaya bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanına bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu eksiltmemin olduğu yeri ördükten sonra toplamda 29 tane sık iğnemi örüyorum. Eksiltmemi ördüğüm yerden sonra 29 tane sık iğnemi ördüm. 206. sıramda bu şekilde tamamlamış oldum. 206. sıramda baştaki zincirimle beraber toplamda 34 tane sık iğnem oluşmuş oldu. 33 tane sık iğnem ördüm. Baştaki zincirimle beraber 34 tane sık iğnem oluştu. Bir zincir çekiyorum ve 207. sırama geçiş yapıyorum. İpim takıldı. Evet. Bakın burada eksiltme yaptığım yerdeki işaretleyicim var. Bunu çıkarmıyorum. Daha sonra alt kısımları örerken bu lazım olacak. Daha önce de olduğu gibi. Bir zincirimi çektim. Bu noktada hemen ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Şurada. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine 2, yanındakine 3, yanındakine 4, 5, 6 ve yanındakine 7. sık iğnemi yapıyorum. 2, 4, 6, 7 ve baştaki zincirimle beraber 8 tane sık iğnemi oluşturmuş oldum 207. sıramda. Bir zincir çekiyorum ve 208. sırama geçiş yapıyorum. Hemen ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle çevirirsem. Hemen yanındakine bir sık iğne, 2 oldu. Yanındakine 3. sık iğnemi, yanındakine 4, yanındakine 5, yanındakine 6, zincirimin olduğu yere 7. Bakın burada ördüğüm yere batmıyorum. Alt sırama geçiyorum. Yanındakine 8, yanındakine 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane sık iğnemi oluşturuyorum. Baştaki zincirimle beraber 208. sıramda 16 tane sık iğnemi oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ve 209. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne.
yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak 23 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 24 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Evet, 209. sıramda 23 tane sık iğnemi ördüm. Baştaki zincirimle birlikte 24 tane sık iğnem oluşmuş oldu. Bir zincir çekiyorum ve 210. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak 28 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 29 tane sık iğnem oluşuyor. 210. sıramda da 28 tane sık iğnemi ördüm. Baştaki zincirimle beraber 29 tane sık iğne oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum ve 211. sırama geçiş yapıyorum. Bu sıramda yine ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Artık bu alta geçerken şuradaki köşelerde zincirlerimizin olduğu yere batıyorduk. Hani onu söylemiyorum artık. Her sıramda aynı işlemi yaptığımı biliyorsunuz. Çünkü çantanın başından itibaren bu şekilde yaptık. Tekrar bir hatırlatma yapmak istedim. Yanındakine yine bir sık iğne yapıyorum. Burada köşelerimizde de yine aynı şekilde tekrar göstermedim ama dönen yerlere yine aynı şekilde batıyoruz. Yoksa bunları karıştırırsak bütün sıra sayılarımız karışır. Bunlara özellikle dikkat ediyoruz. 211. sıramızda da toplamda 33 tane sık iğnemizi örüyoruz ve baştaki zincirimizle beraber 34 tane sık iğnemiz oluşmuş oluyor. 211. sıramda da baştaki zincirimle beraber 34 tane sık iğnemi oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum ve 212. sırama geçiş yapıyorum. Bu sıramda da yine ilk sık iğneme batmıyorum. İkincisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu sıramda da toplamda 38 tane sık iğnemi örüyorum. Baştaki zincirimle beraber 39 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. 212. sıramda da baştaki zincirimle beraber 39 tane sık iğnemi ördüm. Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum ve 213. sırama geçiş yapıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum, yine ikincisine batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. Bu sıramda da her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak üst katlara çıkarken şu dönen yerleri unutmuyoruz ve altlara inerken zincirleri unutmadan 43 tane sık iğnemizi örüyoruz. Baştaki zincirimizle beraber 44 tane sık iğne oluşturmuş oluyoruz.